Našeg Zagorja, nigde ni lepše kraja, koji se svaki veseliti zna, dok brenčice vinče kajma. Veselo, veselo Zagorci, vesele naravi mi smo svi, mi se znamo veseliti, Bog nas naj poživi. Veselo, veselo Zagorci, vesele naravi mi smo svi, mi se znamo veseliti, Bog nas naj poživi. Dedeki naši su takvi bili, mraku se svaki dan sastali, kao što si vinčeka popili i veselo pjevali. Veselo, veselo Zagorci, vesele naravi mi smo svi, mi se znamo veseliti, Bog nas naj poživi. Veselo, veselo Zagorci, vesele naravi mi smo svi, mi se znamo veseliti, Bog nas naj poživi.
Poklapa ruke, znači zadnji višnje. Peptiva poklapa strijelu. To onda idealno. Peptiva poklapa Strijelu i ide uz lijevi rub ruka. I onda je to idealno. Može još napraviti. To je teža strijela, može još napraviti. Opa Mario, pa ti ne moraš i trenirati, čovječe. Bude! Sve kaj počne mora i stati. Dajte, di ste tu? To je to. Daj skinicu kacu. Dečki, ali na druge strane vas ima. Daj ih svim prikredi. Cure, kak je vama, jeste vi živi, je vam ovo super? Je. Ma mora biti malo vlažno, kaj? Jel tak? Pa ne bi uvijek biti idealno. Ovo je idealno. Je nas je, a? Je nas je. Je. Je nas je. Kako me je rokao? Pozdravljamo sa Gešpog bajkerskog susreta. Evo stigla je i led za žesticu. Moramo se cugicu rasladiti, ljudi. Moramo se cugicu rasladiti. Možda nije dovoljno, možda još jedan. Sva sreće koja ima puno leda jer ne... Hvala dragom Bogiku koji nam je poslao lednik. Jel bi se pojeo vrućini, inače ne bi bilo pitko. To, majstore, to. To se zove zagorski koktel. To te ja pitam, u tvoje zdravlje, ajde. Lepo si nas dopelal, ajde. Za par minuta bude još bolje. Je. Živjeli? Živjeli u tvoje zdravlje, ajde. Samo čačemo kreniti. Svi ne treba, dezinficirana je ona. Evo, znojim se. Evo gotovo! Odi pogledanje, gotovo, pa nam javi. Slobodno prtem. Beri! Da se ugrijemo malo. Evo sunce dolazi. Pa uvijek dojde sunce. Vidite, ide. Ljudi, ja sam dvije kuglice promutao. Danas zakaj dvije, a kaj nisi dao nekome jedno. Kaj, gotovo, idemo. Ide. To. Ide. Što po toga još s vremenom. Imaš još kaj za pokazati ili to? Bolje ne, dosta je bilo. Previše. Evo, prijatelji, zna se to dogoditi i na bajkerskom susretu. O, lepo. Kaj ste zmoknuli? Moj prijatelj Kveks
Nemoj zekat. I ja smo malo okvasili majice. Ali dobro ti ide ovo, kaj vežbaš doma? Ne, pa to ja svaki dan narifljaću i onda ovak lagano, gledaj sad ovo, gledaj. Navideš ga ko vekericu, gledaj. O, lepo, lepo. O, lepo, lepo. Padaj kišo dugo, dugo, padaj danju tučo noću, ja ne želim ništa drugo, tebe želim, tebe hoću. Toma i Bernarda Bauera i njihove dječice. Zabavljat će nas veseli dečki iz Lobora. Ovu moramo odpopevati svi na nogama, a iza toga idemo na slikanje k njima. Iza toga, boli me, živjeli. Isuse Bože. Imam te dobro, Bog daj. Živjeli. Naučio bi što tek za drugi put, dobro. Kaj? Kaj budu mi rekli suze? Koliko mi značiš moje za
Kaj si ponorali biti se vrag? Bravo, dečki! A naš mali dragi su ga gledali, su ga žena koje svoju hitan malo deci na veseli črnici, to je još veliki vatrove. I ljubav me tajnovite svima ja ispunjava želje, ima da je zagirata najveć. I dobri i stari na sud, i pučka si navega trebali me, i navek si bil dober drug. Dopelja na zime u Zagorje, i bil si kak pravi večar. I tvoje su bile na stanice se, ali ipak si tak dober drug. Dopelja na Zagorje. Črne pice doje još veliki vatrove. I ljubav me tajnovite svima ja ispunjava želje, ima da je sagirana najveć. A to bor već nije male, tu je bile sagirane zase. One veće da mi žoke, paraj si vetor hoke, i poradi idu svake roke. Žiočice, i dobri i stari na sud, puška si navek da treba ime, i navek si bil dobar drug. Dopeljao na zime u Zagorje, i bil si kak pravi pečar. Tvoje su bile baš stanice se, i u njemu kažem ti
Mislim, naravno da bi se rekla, ali mislim... Ne lažem. Optica mi moja, matere. Ja primjećam da jednu ne nemoj volje s drugoga, nemoj nikad ljubav. Prije zvaću te kad nema, može? Hvala ti, baš si dobar.
Kad smo od života iskali zavrećimo se, da bi se još jedan rodin život i istota. Na volju našem pravom svećenje Zagorca. Zorju se vraćali doma zadnje zvijezde reć, da bi se još jednom rodit živel bi isto tak. Zagorju našem dragom svećenje Zagorca. Opevali bumo sunce dok ne zajde, za rodnu drugu i za brege naše. Nove godine, a ja što sebi čuvam spomene. Nema mi, nema kraja lepšega od Hrvatskog Zagorja. Došel bum doma, cel si bum pod Brajdem, sebi bum pozval starece pajdaše, opevali bum od sunce dok ne zajde, za rodnu grudu i za brege naše, za rodnu grudu i za brege naše. Bravo, dečki! Lepa naša domovina, sunce do zore, mora i Save. Lepa naša domovina, za hrvatski dom, nazdravimo se svi. Zagorja.
Koliko te vraćiš moje za... Naučio bi što tek za drugi put, dobro. Kaj? Kaj budu mi rekli suze? Koliko mi značiš moje za...